Machiegni nyaka Ramogi pau tuke mana kodong jumbe adek to tuke adhula lig madong pachoka chakore ayanga. Kilepe mayudore lig maduong obago tuke mag osiepe buore Nairobi. Tuke ariyo no tugi odiochieng' manyoro ka klab mar Bidco noloyo City Stars gola 1-0 kapo Kariobangi Sharks owuok chien kendo yudo loch mar gonde 2-1 kindgi klab mar Posta Rangers. Giresha vizuri hapa, analala na ukosa. Olido leta chini kisigino kinaita Eric Shumu. Kuna finikwa. Tulia Bernard Killion. Eric Kipkiroi. Shula, cheza na Idi. Tafuta na Frederick Aloshula pembeni. Leta chini kule nzuri. Fasile inazimwa. Katikana on goal. Wakamaliza vizuri. Victor Ngume anaunasa vizuri mpira. Ngume tafuta pa kucheza, tafuta Idi, inazimwa. Kevin Lukoti Alafiri. Pembeni kwake Geoffrey Onyango lefta. Tafuta tena Kevin Lukoti Alafiri.